everyone, welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan unboxing box keempat aku dari Althea Korea. Jadi beberapa waktu lalu Althea Korea mengeluarkan beauty box dengan tema All About Eyes, and this is the box. Thanks to Althea Korea for giving me the chance to review the box. So yeah, let's open it together, okay? Oke, untuk yang pertama kita punya ini MEDIHEAL Warming Eye Mask. Jadi ini apa sih? Ini adalah masker mata untuk membantu menyegarkan kembali mata kita yang lelah dan letih. Jadi untuk menggunakannya gampang banget. Kalian tinggal tempelkan aja ke mata selama 20 menit. Dan ini maskernya sih katanya kalau nggak salah tuh hangat-hangat gitu. Nanti akan membuat mata kita menjadi lebih segar kembali. Oke, untuk yang kedua aku punya ini Selfie Pigment. Ini eyeshadow glitter gitu. Aku dapat dua warna. Yang pertama warna gold, ini like that namanya. Dan yang kedua ini warna pink glittery gitu, ini namanya My Romance. Sebelumnya aku udah pernah beli di Althea juga. Waktu itu aku beli yang warna silver, itu namanya Push Star, and it's very pigmented. So kita akan lihat untuk yang pertama ini yang like that. Aku akan coba buka. Dalamnya ada sealnya lagi. Ini dia warnanya. Warnanya cantik banget. Dan ini aku akan coba oleskan ke tangan aku. Dia powdery, dia ini glitternya bubuk gitu, cuma kayak di press gitu loh. Nah ini hasilnya di tangan aku. Aku akan coba oleskan ke sini ya. Dan ini warna yang kedua, ini yang My Romance. Aku akan coba juga oleskan ke punggung tangan aku. It's so beautiful. Habis ini kita akan coba untuk menggunakan eyeshadow ini ke mata ya. Untuk yang pertama aku akan menggunakan warna like that. Ini aku akan pakai di mata bagian dalam, kelopak mata bagian dalam. Wow. Can you see the glitter? Untuk selanjutnya aku akan pakai yang My Romance di bagian luar kelopak mata. Sekarang kita akan coba produk selanjutnya, oke? Oke, untuk selanjutnya kita ada ini. Ini adalah Secret Key Skinny Real Quick Eyeliner. Jadi ini pen brush eyeliner gitu. Pennya sih katanya thin kalau aku baca di sini, dan long lasting, dan it's waterproof. Let's check it out. Nah, ini eyelinernya bentuknya kayak pen, spidol gitu deh ya. Ini brushnya. Aku akan coba tes di tangan. Ini hasil eyelinernya. Ini kalau aku gosok juga it's much proof. Aku akan coba tetesin air. Waterproof. Kalau aku gosok, waterproof. Agak hilang sedikit-sedikit. Lama-lama hilang tapi nggak bleber-bleber gitu hilangnya. Nice. Jadi penuh glitter eyelinernya. Udah aku bersihin. Kalah sama glitternya.
Jadi kalau udah pakai eyeshadow glitternya terus baru pakai eyeliner nih, jadi nggak terlalu hitam. Tapi untuk aplikasinya tuh gampang banget sih, enak banget. Pen brushnya juga enak banget. Untuk yang selanjutnya ini ada produk dari Etude House, Dear Girls Cute Eyes Maker. Jadi produk ini bisa digunakan untuk membuat efek mata yang cute, atau kalau misalnya sekarang di Korea tuh lagi ngetren adalah eyebrow. Jadi bikin bayangan apa sih namanya ini, kantong mata di bawah. Aku udah punya kantong mata, jadi kalau ditambahin ini aku nggak tahu deh jadi kayak apa. Kita akan coba ya. Nah, sisi yang ini warnanya agak ngeping-ngeping gitu. Jadi ini apa namanya, sponge, dan ini sebenarnya kayak eyeshadow gitu. Eyeshadownya tuh di dalam sini, di dalam tutupnya. Ini nanti jadi bisa didorong-dorong gini buat mendapatkan warnanya. Ini yang warna pink. Terus sisi sebelahnya, nah ini warna coklat. Ini juga di dalamnya ya, sama. Yuk kita tes. Aku akan coba pakai yang warna pink dulu. Kalau aku goreskan ke tangan, warnanya gini. Ini aku akan coba pakai ke bawah mata aku. Aneh nggak sih? Kelihatan di kamera itu apa ya? Jadi kita akan coba yang warna coklatnya. Kalau buat yang eyebrow itu dia di bawahnya sih ya. How do I look? Jadi cute nggak sih? So cute kayaknya. Selanjutnya ini adalah tattoo pen dari Yurica. Sebelumnya aku juga beli sih ini eyebrow tattoo gitu. Yang sebelumnya itu dari Althea juga, yang tapi mereknya Etude, itu belum aku sentuh sama sekali. Kita akan tes yang punyanya Yurica ini, oke? Dan ini aku juga disediakan tattoo pen eyebrow guide-nya. Jadi kalau misalkan kalian belum bisa bikin alis, belum bisa ngalis, bisa menggunakan stencilnya. Bisa pilih bentuknya yang sesuai dengan bentuk alis kamu yang mana. Karena aku nggak ada cermin yang steady di depan aku, kalau misalnya mau pakai stencilnya tadi agak susah, jadi aku udah gambar frame terlebih dahulu di alis aku. Jadi nanti aku akan coba langsung aja aliskan pakai si tattoo pen ini. Aduh, bismillah. Ini warnanya dark brown, supposed to be dark brown. Wangi. Ouch, baunya wangi. Kita coba ya. Aduh, udah lama tuh. I'm so scared. Jadi kalau eyebrow tattoo gitu, ini kita oleskan gelnya, terus nanti tunggu selama 2 jam kurang lebih. Nah, nanti waktu kita kelupas gelnya itu, eyebrow kita jadi berwarna, dan itu katanya bisa bertahan selama 3-5 hari, tergantung produk sih ya. Kalau yang Yurica ini kalau nggak salah 3-5 hari deh. Aku takut. Mudah-mudahan hasilnya bagus. Semoga hasilnya bagus. Ya Allah, alisku. Selanjutnya
selanjutnya di dalam di dalam box Althea yang All About Eyes ini juga ada produk ini, Etude House Curl Fix Eyelash Curler. Kita akan tes eyelash curler. Belum pernah aku nyoba punyanya Etude. This one di dalamnya juga ada cadangan untuk karetnya, dikasih 2. Ini kita tes. Bentuknya sih oke, langsung pas ke mata. Dan selanjutnya ini juga ada Eyelash Serum. Ini dari Etude House juga. Warnanya bening, ada sikatnya. Baunya agak berbau sih. Baunya sih agak-agak kayak lem. Kayak chemical banget gitu deh. Tapi ya nggak terlalu nyengat banget. Ini aku akan tes ke mata. Ini cara penggunaannya cukup seperti ini. Jadi bisa digunakan sebelum kita menggunakan maskara katanya, atau digunakan sendirian. Ini sih katanya sih nggak tahu. Ini berdasarkan informasi yang aku dapat, ini akan menjaga bulu mata kita supaya tetap lebih sehat. Kalau untuk memajangkan aku nggak tahu deh. Dan untuk selanjutnya aku akan coba maskara dari Missha. Ini 4D maskara dari Missha. Aku nggak tahu ini waterproof apa enggak ya. Kita akan coba. Nah, sikatnya bentuknya seperti ini. Dan sikatnya oke banget. Ini nggak bikin maskaranya tuh lumpy gitu loh, nggak menggumpal. Jadi bulu matanya tuh kelihatan lebih natural. Dan lebih panjang. Ini kelihatannya teksturnya agak sedikit basah. Jadi seperti yang tadi aku bilang, biasanya karena bulu mata aku tuh straight banget. Kalau menggunakan maskara yang teksturnya agak lama keringnya, itu dia nggak gitu tahan curlnya. Jadi curlnya tuh jadi aneh gitu loh bentuknya. Nah, ini agak turun jadinya, udah mulai agak turun. Yes, masih basah. This is the result. How do I look? Ini udah pakai eyeshadow glitter, eyeliner, mascara, eyelash serum tadi juga udah digunakan. Kemudian terus ini ada tattoo pen eyebrow-nya masih belum, kita harus tunggu 2 jam. Terus tadi yang yang bikin eyebrow sal juga. So I will be back after 2 hours, okay? Bye. Hai semuanya, sekarang udah 2 jam dari kita aplikasikan tattoo pen eyebrow-nya. Sekarang aku akan coba membuka gelnya and let's see the result, okay? Dadadam. Gimana buka? Aku agak deg-degan. Tapi kelihatannya oke ya. Let's see. It's not bad. Hasilnya oke banget ya ternyata. Lumayan, nggak perlu ngalis, makeupnya jadi lebih cepet. Dan ada satu produk lagi yang belum aku tunjukin ke kalian dalam satu box yang All About Eyes tadi itu. Ada ini lip and eye remover, ini dari wooow. Nah, ini aku akan tes. Aku akan coba pakai lipstick yang agak susah dihilangkan pakai air biasa. Jadi nanti kita akan tes seberapa efektifnya ini. Oke. Sekarang aku akan coba menggunakan lip and eye remover dari wooow. Ini dia ada 2 cairan gitu yang bawah biru, yang atas bening. Ini kita kocok dulu. Warnanya berubah.
jadi biru muda. Dan di dalamnya juga masih disegel. Aku akan coba tuang ke kapas. Look, ini kalian bisa lihat lipstiknya sudah keangkat, dan di bibir ini agak berasa sedikit berminyak, tapi nggak parah-parah banget. Jadi kurang lebih seperti itu first impression aku untuk a beauty box dari Althea yang all about eyes. Semoga membantu kalian memberikan gambaran beauty boxnya isinya seperti apa. Kalau nggak salah terakhir aku cek boxnya itu sekarang udah sold out. I don't know kapan mereka akan restock kembali. Hopefully mereka akan restock kembali untuk box yang all about eyes ini. I think that's all for today. Thank you so much for watching. If you like my video, please don't forget to like and subscribe. See you.